Mqaras ta miyah so sluhe 文化小詞典, ma niqan so rudan miyah pkela so ndaan na cbeyo. Msa si netun so niqan ka mqedin, ma mspahung de niqan ka tekong, ma miyah skiya so qhuni baro miyah sntama so rudux qhuni baro. Ma miyah pkkela so mniq ka tnsapah niqan ka so mqedin ka mspahung disi. So tekong de niqan daha ka hrengan na, ma ini pntena, ma mkela mesa so ptuting ka rseno ye maha so ptuting mqedin. Netun so paru riyung ka hrengan na tekong de peni na, klaan na so mbeyax hei na laqi ni ma mbtunux duri. Supu ta miyah qmita, so miyah pneru ka kesun na Iyung Walis, miyah pkkela so kari tekong. Supu ta miyah mita. Kika saya ni rngagun mu so kari rudan cbeyo na. Niqan ka kari rudan cbeyo de ki kesun so prengo so yuji to, so tekong peni. Tekong ni peni na, cbeyo ki kesun ta seediq bale ni de, niqan naq so rnengo na so kari so rudan cbeyo. Ma mesa ka kari kiya te, tekong ni cbeyo si rudan na. Aso ima tnsapah ka spahung si peni. Ado so spahung ka kingal mqedin ni de, meyah tekong ni keman sa. Keman ma meyah so skiya so rhengun na si peni. Ma niqan ka so rhengun na niqan so inu ka qhuni paru de musa tmaru hiya si peni. Ma mdaha niqan ka rengat na si peni, ini ku tena rengat na si. Ma kesun ini ku tena rengat na de, ki de daha rengat na sa ini ku tena si. Mesa si te, kingal hrenang de, kung, kung, kung si peni. Ki kesun kuruk, kuruk, kuruk si ni. Kiya de tena so ke ka pkela so mesa kika buwas na so kika mqedin ni de ka na so spahung ni si peni na. Buwas na truma ki de laqi rseno si. Ma niqan kingal ka, kingal naq hrenang duri de, tena naq tekong duri, ma ini ku tena ka hrenang na disi. Ma kirik, kirik, kirik ka hrenang na so ki disi, tena hari mesa kirik, kirik disi peni ma, ma imi na ki de mesa ga pkela mesa buwas na so mqedin ni disi peni na. Laqi mqedin ka truma ki si ma, niqan ka mesa ka rudan dungan te. Peyah so hrenang na so tekong ni peni ado pawriyung mesa, hrenang riyung mesa, kuruk, kuruk, kuruk si ma, kirik, kirik, kirik si peni na. Kung, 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 ma, kirik, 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 kirik si peni. Ini ku tena daha hrenang ni ma, hrenang riyung de, mesa ka rudan cbeyo disi te. Madu riyung laqi ni sa. Madu riyung laqi ka truma si. Mqedin de mtunux riyung si ha kari da seediq peni. Mtunux riyung si ma laqi rseno ma laqi mqedin peni na. Mtunux riyung so hrenang na, paru na hrenang na de mtunux riyung ka ana kesun laqi rseno ma laqi mqedin peni, ma kdaan daha so peyah hrenang ki kana yoji ka rudan cbeyo. Kika kari ni de mnengo na ka rudan cbeyo duri ma, uxe kesun cbeyo duri ya, ana betaq saya niqan dungan ni, yoji ni. Ki kesun riyah so gaya rudan cbeyo peni, ma oda ana betaq saya ka gaya ni ini chungi, ini ne chungi ma ini na laqi dungan. Kiya, betaq hi kari mu ki.